Sara, ti'n neud job yn gwych. Anadlau mewn, a nawr allan. Ti'n cofio fi'n dysgu hynna i ti cyn da'r holiadau piano? Ydy, mae'r byd yn lle scary iawn ar hyn o bryd, ond mae yna wastad amser i arafu dy anadlu i mewn ac allan. Ti'n cofio fi'n dweud am y beic na nath un o ffrindiau dy dad cu wneud i ni? Y Frankenbike fel o'n ni arfer i alw fe. Y cwbl lot wedi glymu at ei gilydd gyda llunyn, neu falle jyst fel na oedd e'n teimlo. Un diwrnod, dyma fi'n reidio'r beic i lawr y stryd o flaen y tŷ, a dyma grŵp o fechgyn yn penderfynu taflu brigyn drwy'r olwyn flaen, a hedfanes i drwy'r awyr. Bwntiodd y beic a glanio ar fy mhen. Roedd y bechgyn yn meddwl mod i wedi marw. Dyma un neu ddau yn risgio cael ei lladd gan dy fam gu i gario fi adref, cnocio ar y drws ffrynt a rhedeg fel y gwynt. Dyma tua 8 oed o'n i. Trip i'r ysbyty, cwbl o bwythau, crunchy bar, cyn gofyn pryd allwn ni fynd nôl ar y beic eto. Mae plant yn bwnsio nôl. Ti'n gweld beth sy 'da fi? Dwi ddim cweit rhywun peth â phandemig, ond trysta fi, cariad, rwy ti a Beth yn gwneud y gorau gallwch chi, a dwi'n siŵr fod gan Begw ddwy o'r rhieni gorau yn y byd. Chi'n awesome sauce fel mae plant heddi yn dweud. Dwi off i achub y tŵr bwyd a adar rhag y blincin wiwerod yn yr ardd. Nhw'r unig gwmni sy gen i dyddiau yma. Cari ti cacen. Mam.